Ultimate Taekwondo Cup tabata e ultimo torneo di un serie di tres cu a ser organisa pa Brasil Taekwondo Stichting. Tur di nan tabata clasificatorio pa figura den e campeonato Best of the Best di True Score International. Cada atleta y scol cu a participa a manda nan miho exponentenan den diferente categoria y edad. Sin duda cu den tur tres campeonato a refleha con grandi entusiasmo y disciplina cu cada un scol a bin ta impone, ya cu proximamente nan lo topa delegacion di entre otro Colombia, Surinam, Corsou, Costa Rica, Puerto Rico y Merca. Ultimate Taekwondo Cup a conta tambe cu e presencia di un referee internacional for di Brasil cu a señala di ta masha honra di ta na nos pais, pero como tambe banda di staff di refereenan local. Muy, muy agraciado por todo el convite del maestro Alberto Claver, con este gran equipo de los referees que son muy, muy importantes para la historia de taekwondo, de Aruba, y me siento muy honorado por recibir todos, de chicos, de niños, de las muchachas, que este son base para el futuro de taekwondo. True Score International a hunga un rol hopi importante den e serie di tres aki, cu nan presencia pa wak nos atletanan riba fighting mat y ademas e supervision di parti tecnico di proceso di score durante cada encuentro. Vicepresidente di Aruba Taekwondo Association a señala e importancia di tin referee internacional y e presencia di True Score na Aruba den e torneo aki. Awe trobe den serie di na caminda pa Best of the Best Cup. Esaki ta di tres, berdad, evento. Danki na organisador di Brasil Taekwondo Doyang, cu ta haci esaki posibel. Esaki ta pa yuda, unifica, engrandece taekwondo. Y ta importante cu nos por pone nos tur como atleta, como coach, bini hunto pa nos por participa y por yuda desaroya y mustra Aruba y tambe prepara pa nos por ifona pa combati y mustra cu nos ta, nos ta presente den deporte di taekwondo. E aspecto cu coach por reclama un video replay via di referee pa wak si acertadamente su atleta a score si of no, ta sumamente valido. Esaki ta algo cu sin duda ta standard y ta un punto hopi halto y exigente den un campeonato di taekwondo, mas ainda si tin True Score International presente. Representante di True Score International, Elvis Chavez, a selecciona e miho atleta den diferente categoria. Por ehempel, e miho Youth Fighter a resulta Aiden Claver. Den categoria cadet a resulta Jeroen Nicholson. Den categoria Teeners, Sharik Villamil. Den adulto a scoge Leonardo Phillips. Y e Best Team a resulta di Chaco Taekwondo Academy. Brasil Taekwondo Stichting, responsabel pa e serie di tres aki cu ta clasificatorio pa Best of the Best, por medio di su presidente a gradici tur esnan cu a participa. Gradici cu boso a participa pa e campeonato y ultimo clasificatorio pa Best of the Best. So, sportsmanship awe, haci boso best y pa ultimo, enjoy. Vai, Vai, vai,